tabok ang order ka 5 visit khai phe mani chini tiari mairang area wo nadi nok bai phaibai bisingo hai ungja ya bising tei no phun bahai bu ta nadi ha ka nok bai phai bor mai chalai tong mani fu yang kwa gei hi yang ro phaibe ha kwa gei phaibe ha ha ke bai bi phaijak so ang sini joto Omorpur ar di block te korbok rophan tongkha je phajak phan tripran je phajak phan tongthung jodi omta haike bufang ro baiwi nok bufang ro baiwi nok ro singjak mani ing hangke please ni rog log in gps pe photo buina di photo bui ni SDM ni bo jaga ni SDM on khobjak o jaga ni thangai application file khaidi ni rog chini government omni teiwe rang robu so omta hai ungphano chin borok rok kwbangma sia tongo rangma thai omta kmano disaster management ching rang rojak ro sia tongo jodi tongo hangke baijar nugla hangke please ni rok tama honai omo khaidi omono je sia no photo ro bui SDM office application file khaidi jodi sia hangke please ano always message khlai mano ano sung homa utama bahai ke process khainai hapanu non para jodi engui tongo hangke ni rok please siano khai rolaiza di jotono